O phone ang ani hamjam brai susmita no pairi mani ang obo joli woi phirogoi tu phaipika ta kisa tongo o iPhone ke bon ang saya woi pai tonkha bono abon joli woi ang bono o phone relia tamale abo ani rang najak 1,60,000 obo ano phirog nang thung bo ang bai jodi no tongyang ke o susmita am dani na hamjang mani ase din kolama no porri toni porri tu phaimani bahai nangni na amani kok bai anom tike kagiman abon nang swnamo sungu tabon susmita nang ani rang sapta kaisen bisung ani phirog riyakke nang bai ase 3 bosor 4 bosor tongmani ani rang ano sapta kaisen bisung ano bag khaira di norok midian bising tipon ano inform khaidi ni rang no borok rusru yang ke nang khlaina bo bahai riya tongnasa ang riya te nang jesm sanjong riya o ang ase kosto khai bosor bosor bono rang hazar hazar lakh lakh sal mon ka tombagi riyang naisa asmar nai